Hai berok, bahai tiong bai, kaham gering na tongai berok, hai ke norok bai. Ekdin ke pengka video rizaya, apa ni bagai tini tongai malia, norok bai video klanya ni bagai, hai ke malanya ni bagai, ma fai ka. Tini ni video ba norok ni bagai no, ketal update tongo, eba ketal kok mung tongo, eba news tongo. Faiding ke ceng tini leya kari o video no. Start klai sinai bai rok hinke noro nugu nyuman khana Chini Tiprajwk bori rok haike chla bai wansa chla bai bai kajak bai khitongo haike chung o Tiprajwk bori no nugui bilai khe khawo dokhonago haike sinai nungnai rok borongni bagai khorang tisawoi khorang kichigui asike khorang ti sakha tafona se o Tiprajwk bori rok o kok no o khorang no khonaya ngei tongo tauni bagai जों sinai nungnai rok o Tiprajwk bori rok ni bagai kaham phurengmani no abo khunjuo care khaya eba boy care khaya ni bagai जों गोबां नुखा दुर्गा फुजाओ Tiprajwk bori wansa bai bait kalaijak eba bait khitungo kalaijak abo tamoni bagai because why tamoni bagai abo hungkha bini sungsani tongthok eba o sungsani jotoni se tongthok abo no rutugo am bagai no tini Tiprajwk bori rok aso joto wiya do khoroksa khorongnai abo tini chung nugui manka mampliwo wansa slabai yagrombai baksaba wansa slabai kaijagai baksaba criminal khaijagai gobangma chung nukha news eba gobangma social media rogo haike norok abono nugui norok tamo comment box comment khlaina musung angle bilai khe ambiro nukha ke bkhat dukhu nango Chini Tiprajwk bori rongo haike norok comment box comment khlai di norok tamoni opinion dinani muchung airo hinke next update sikon sakok abongkha Chini Tiprajwk bori light 17-18 year engnai haike bo tamung khanke bo superstar rok nanya thangkana superstar nanya thangtini haike borok gobangma ground no masalaikena chela bore joto khaine masalaikena haike o video bilai ke social media o viral lengui tongkha abungkha chela khorokcha o Tiprajwk bori no motom soidi khata gam bagai bilai ke o video viral lengui tongkha abono chikon sakok inke norok je senior sinai nungnai norok o tong no nugui Chin society o muda muchang abo norok comments box comment khlai di ani opinion to muchang ya eba ang sana musungmani hinke kaham lamo ke borok himnai kom haina lamo no bisi o kok thachino sasinai phajing ke chung next update thalasinai bairo hinke noro nugui man khana computer ni camera o earthquake phaimani eba nugui tongma no nukhana abungkha light thanai jorao taiko light 30 September abongkha 9:59 no earthquake phaimani haike chikonsa update abo no nugui man khana Jesus no, oh my God, Lord Jesus Christ lang naglinog lang Lord Jesus Christ yes makatras ka pa dili na itawag balik ko Lord Jesus Christ Lord Jesus tabuk next update salaibunai abo Chini BUBAGRA bong Chini real king hinjagota eba king ni king kusuk ni kuchuk hinjago tibra sarong ni bagi hinke eba oha tibra ni bagi hinke Chini BUBAGRA real king eba kubui raja hinjago haike mungsangai bo tongo Chini BUBAGRA te Chini BUBAGRA mai boganang unconditional asike borong ba hamjago am bagi ang bilai ke ang o BUBAGRA no tui
ang sangsasung proud jago. That means Chini bosongobo eba Chini Tiprawobo eba Chini Tiprajwk enggai real king tongo eba raja tongo hini ang khabo bilake tong thogo ang bagainya tini chikon sa footage Chini BUBAGRA ni abongkha aw mutani mungtu saimiya ang haipono bo tini o mutayo khulumna thango haike norok gisasa video nainadi. Tabuk engkha last update abongkha Bai Biba je kok samani abongkha Bai Biba tamo sakangke kebangma borok no Facebook o samung khayo eba jotono content creator ungo Facebook o phaye bahai ki income man tamung khlai tamoman abo Bai Biba saimi ata tabuk haike bo YouTube to saimono bahake rangri bahake man auto saimono but bo Facebook o bahake income phai bonyo tamor hoke tam manai abo bo saimiya ta Bai Biba angmo saimiya no haike bini tamotong bini policy eba right tamotong abo ang bo sia Facebook o tamo right tong tamo video likhe bahake likhe tamo ngai awang sia ta angmo sia tai tini Bai Biba bo saimenya bahake income phai bahake tam only phai abo Bai Biba bo saimenya haike tini o Bai Biba open likhai bo bukhani kongno saga bahake income man bahake man abo bo tini bini Facebook ni je income ni kong ti bo mungsapano manja ko views de phayo thingno bahake man bahake tamoman bahake revenue ang abo bo kitcha phano saimiya ta haike phari chingle kare sing Bai Biba ni khogono sing khanalayan je ringi tongai je siwi tongai hinge pheringi di lagi tamuni bag hinge Tiprajwk Tiprajwk thansa bo tonga nango te hamjung bo tongani nango amti khaise Chini society teruk ke long nai tornai ke tin bagam sungo tai kok salia tai seng o biduno fulan simi pathik jo to no naidi no ektale buyi sinai o tam kok no saga haike jeng tabuk Bai Biba ni khugo bo tam sa jeng tam khnawi nyalai sinai Kedua zoror mai ang kaisa kok sa musuk mani te sungani bo musuk mani ta Facebook o kamo borong ma so do ang puja earn khai tong ha hi to be honest ang tak sana Facebook ni khok sama sa phano maya kho tani hongke ang sia do Facebook ti rang rok ma o hi ke ang to video rok photos rok ko ma se post rok khai ja ke ni rong ni haza mung to ko ma ang mai stong ara za do views rok bo kahama na phaibe ang ke Babai si happy tong mani ke waisa shooting o clip ro shooting o thangmasi ani khoroksa login ta bo makeup artist ke bosauta khobor nungle so buila so rang mai tong mai khan nungle busung ma khama jang sa ang sia rang rong mau hi bhai ke rang phai ba biang ti phai ba musa setting khai ja ya ani to ke bo tama ro ke setting khai ro ha ke tabo khai ni bang an gisa active tong tang mo de gisa misa ar no khai mano Facebook ni thing ke bo si Biba ma star rock akorok roho do ke boba tumang khang bisia te boba ude tong khona kri khade bono bangsia te buino bahai ke star roho thai bono bangsia te buiano star roho la ke bono tuma khainai bahai ke payment rong mana ang mono sa sia ko so kebang borong nana star roho ke bono jo tono nang thank you ma ho ang asle shu do star roho la ke borong ni personal puja o jaga maro nita
Oke, baik kemar honai bono ke amusia ko, teruk serungai teh roh kake toma bono bangsia ko do. So ang te kisa Facebook ko active ngra no te kisa sai ma gra nta boni topic no te ye te ang kisa setting ro khairo ani nang ko bonia golo ang muni roh ni jengsi nai tomaro profit dog roh lagi amusia. So support kaibe gra dita no ang te de ya kisa free rok ngai ang thangnai khorok sa niora bonero thangan Facebook na setting rok khairo sinaita ge tak su jora ta ani aro jaga ang khoksa pana puita maya ko Facebook ni ko puino sai to ondala saya asuk bosor ang Facebook khai mani chugang sing setting khai jang ka ba kisa misala puita rok kha khamu tagle musarok khai jaya khoba